Azul, azul, ɛeslama-nwen ɣer Jimmy Sara Cuisine, s lferḥ d ameqqran, d ameqqran, d ameqqran, d ameqqran i d-uɣaleɣ diɣ ass-agini ɣer-wen, akkagini ala tettwalim. Ass-agini xedmeɣ-awen-id les épinards d ctiṭḥa s uzemmur, s les épinards, xedmeɣ-ten-id d les boulettes, ha-t-a akka ala ten-tettwalim. Yeɛni d la recette ama yack-itt, ama yack-itt, surtout win yesɛan arraw-is d imecṭaḥ, ur setten ara les épinards, sselq, tibidest, kul yiwen amek i s-yeqqar. Siyit la recette-agi, ad tt-twalim amek, ma nniɣ-awen d ttewḥid, d ttewḥid. Ihi, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad ken-ǧǧeɣ ad d-twalim amek i tt-id-xedmeɣ. Tanemmirt-nwen. Dagini, di tazwara, acu ara txedmem? Gezmeɣ yakk sselq-nni, tibidest, les épinards. Voilà, gezmeɣ-ten akk d amectiṭuḥ, rriɣ-ten wwan weḥd-sen. Wwan, win yebɣan ad ten-yerr ad d-ifuren, ad d-furen, nekkini rriɣ-ten, xedmeɣ-asen aɣummu, wwan-d weḥd-sen, ur sen-rriɣ zzit, ur sen-rriɣ lemleḥ, ur sen-rriɣ acemmek. Akka, ur sen-rriɣ acemmek. Voilà, tura d wagi ad t-kkseɣ de côté, iban, yewwa. Dagini, ṭṭfeɣ-d lebṣel, akka la tettwalim, lebṣel. Voilà, dagini, am akken i d-kkseɣ, tura tettwalim, mi d-kkseɣ acelḥan-nni n le poulet, kkseɣ-d akkagi tiferrawin-agi, la carcasse-nni kan, c'est juste kan i la sauce. Ad s-xedmeɣ zzit, ad yeqlu bien sûr ciṭuḥ di zzit. Voilà, rriɣ-t, ceɛleɣ-as i lgaz. Ad s-xedmeɣ lemleḥ. Akken teẓram, les épinards ḥemmlen, isem-is, ḥemmlen lkemmun. Voilà. Voilà, ad s-rnuɣ ciṭiṭuḥ n lkurkuma, ciṭuḥ n lkuri, lkurkuma. Ad s-rnuɣ ifelfel azeggaɣ, ur s-nettḥawal ara kan ifelfel azeggaɣ. Voilà. Ad s-rnuɣ taɣenǧawt tamecṭuḥt kan n ṭumaṭic tbewwaṭ. Voilà, ad s-rnuɣ dagi ciṭuḥ n ticcert. Et voilà, yeqla bien. Ad s-xedmeɣ dagi, ad s-xedmeɣ aman. Ḥadret dagi, ah. Dagi sxedmet aman yerɣan. Balakut. Parce que ṭṭajin-agi-ni, balakut. D'ailleurs, walit, kkseɣ-d deg congélateur i d-kkseɣ azemmur. Rniɣ-as akked ṭumaṭic. Hatah, akked ṭumaṭic taɛeqqayt. Ur bɣiɣ ara ad s-t-xedmeɣ mi yeḥma akkenni, ad s-xedmeɣ ayen semmḍen. Ttagadeɣ. Hatah, voilà, ta dagini, nɛawen-d aman yerɣan. Aha, atan. Voilà. Voilà, yeɛni dagi ur yettɛeṭṭil ara la sauce-agi, ulac acu tesɛa. Azemmur-agi, akken i wen-qqareɣ nekkini toujours, ttarraɣ-t ixeddem, ttarraɣ-t daxel n waman yettnusu, yettekkes-as lemleḥ-nni. Ur neḥwaǧ ara yakk ad t-nesserkem, yettekkes-as lemleḥ-nni. Hataya dagini tura, ad s-xedmeɣ aɣummu, ad d-nuɣal ar wayen nniḍen. Voilà. Et voilà, dagini, hata akka tettwalim sselq-nni. Ad xedmeɣ kan akkagi direct daxel-agi, neɛya di tarda, la vaisselle. Sam, ssux, uɣal. Voilà, dagini ẓdiɣ-d nnefṣ n tedmert-nni n lpuli. Hata, voilà. Ad tt-id-smireɣ akk ar dagini. Twalam les épices-nni yakk i s-xedmeɣ ar la sauce-ihinna. C'est pour ça ur s-ḥawleɣ ara ar daxel-ihinna. Ẓriɣ belli ad rnuɣ ad s-xedmeɣ ar dagi, ad s-rnuɣ ciṭuḥ n, ad s-xedmeɣ ticcert, lemleḥ. Ḥader anda s-tettḥawalem lemleḥ. Hatan wacu ara s-rreɣ lemleḥ, akken teẓram sselq iberru-d i lemleḥ. Voilà, ad s-xedmeɣ ciṭuḥ n lkemmun, ad s-xedmeɣ ciṭuḥ n lkurkuma, lkuri. Voilà, curcuma, lkuri. Voilà, wid nessexdam, d kunwi i yeẓran yeɛni acu, mi d wigini i nessexdam i sselq, ifelfel aberkan, win yebɣan ad yexdem afelfel aberkan, ad s-yexdem, nekk ur s-xeddmeɣ ara. Semmḥet-iyi, ar la sauce-nni, ad s-xedmeɣ ifer n rrend, ttuɣ ur s-rriɣ ara ifer n rrend. Voilà. Dagini, ad ddmeɣ tamellalt. Voilà, sxedmeɣ tamellalt. Ad mélangiɣ irkelli, kulci di kulci. Aha, ad skecmeɣ sselq-agini daxel n lpuli-agi. Nniɣ-awen, tidmert kan, yerna wellah tidmert-inu d tamecṭuḥt kan. Dagi ad wen-icebbi Rebbi aṭas, mačči aṭas. Voilà, hata, ad mélangiɣ. Voilà, dagini ad tent-id-nxeddem di les boules, akkagini. Hata. Voilà, ad tent-id-nxeddem akk akka, sehlent. Voilà, c'est pour ça wen-nniɣ, ilaq ad xedment, ad sewwent akk, ilaq sselq-agi ad issew. Hata. Ihi, ad tent-id-kemmleɣ yakk akkagi. Voilà, akka la tettwalim. Et voilà, dagini, walit amek ara s-xedmeɣ. Dagini d lfarina, dagini d tamellalt, dagini d la chapelure, d aɣrum iẓdiɣ dagini. Voilà, dagini d tamellalt. Tamellalt-agini, rniɣ-as ciṭuḥ uyefki, ah. Rniɣ-as ciṭuḥ uyefki. Ayɣer? Bac akken ad ɣ-d-tefti. Voilà. Acu ara s-xedmeɣ tura dagini? Dagini, bac akken ur yettess ara zzit. Voilà, ad tt-sɛeddiɣ qbel di lfarina. Ad tettwalim. Voilà, ad tt-sɛeddiɣ di lfarina. Ad tt-id-rreɣ alamma d tamellalt-nni. Voilà, ad tt-id-awiɣ kan s leɛqel. Dagi ad tt-sɛeddiɣ di la chapelure akka. Voilà, dagi ad tt-id-neqɛed. Yiwen ufettus ad ixdem akka, yiwen ufettus ad ixdem akka. Voilà, hata, ad tent-nqeɛɛed imir. Voilà, ad tent-id-kemmleɣ yerkulli. Nniɣ-awen ad tt-sɛeddiɣ di lfarina, ad tent-rreɣ di tmellalt-agi, rniɣ-as ciṭ uyefki, ad tt-id-sɛeddiɣ di la chapelure. Et voilà, walit amek i d-ffɣent. Acu ara s-xedmeɣ tura? Ad tent-qluɣ, ad tent-rreɣ di zzit, ad tent-id-qluɣ. Et voilà, ma ad tent-id-neddem kan, ad tent-nxeddem akka. Ad tent-nerr ad qlunt ṣṣeḥḥa u lehna. Voilà, ha. Ha. C'est juste kan ḥadret, sneqset i lgaz, bac akken ad d-iwwi lpuli-nni bya daxel. Mačči ad d-yerɣ kan s ufella, s waddu, s daxel ur yettewwa ara. Et voilà. Neɣ tasembiwil kan akka s tmeqlit akka. Et voilà, walimt amek i d-yewwa, ama yack-it. I dagini tura ad d-uɣaleɣ ɣer ṭṭajin-agi-inu. Yerɣa. Et voilà, liqal kkseɣ takina, ur d-ssewweɣ tigi. Walimt amek i d-yexdem. Voilà, ay acek-iten kan ur yesɛi ara aṭas n waman, parce que mazal tura ad d-yessew hata. Voilà. Lṭu deg wacu d-xedmeɣ wagi, wagi yewwa, ẓram, ṭṭajin-agi-ni am tkukuṭ. C'est juste kan, ata, twalam amek ara yelḥu, ad yecɛel kan s leɛqel, s leɛqel kan. Voilà. Dagi, tura acu ara xedmeɣ? Ad d-rreɣ akk akkagini tigini ar daxel. Voilà, ad rnunt ad kemmlent. Et voilà, dagini ad s-ceɛleɣ kan ciṭuḥ kan, ur yettɛeṭṭil ara akkenni, waḥed 5 dqayeq, c'est juste kan akkagi ad d-itxetx ciṭuḥ, parce que yeqla lpuli-nni, kullec yewwa, c'est juste kan akkagi ad yi-d-yerkem ciṭuḥ. Et voilà, walit-tt dagini, sexsiɣ-as, ǧǧiɣ-as aɣummu-nni. Voilà, mi t-id-nekkes, ad s-nexdem ciṭuḥ n lmeɛdnus. Walit-tt amek i d-iffeɣ. Et voilà, walit-tt amek i d-yewwa, ma nniɣ-awen d ttewḥid, d ttewḥid. Voilà, ad gezmeɣ kan akka yiwet, ad tt-id-twalim amek i d-teffeɣ. Voilà. Ssarameɣ d ayen ara wen-iɛeǧben diɣen takit ass-agi-ni. Ihi, wwḍeɣ-d ar taggara n la vidéo-agi, aḥuddu, aḥunnu fell-awen, tanemmirt-nwen imi teqqimem yid-i almi d taggara. Ihi, ǧǧiɣ-ken di lehna, ar timlilit diɣen takit, ncallah a Rebbi.